Léa, tu fais quoi? Non mais je suis stressée là. Qu'est-ce qu'il y a? T'imagines si les gens ils ont oublié de couper leur téléphone? Une honte! Ça va sonner tout le temps. Ouais. Hé, t'inquiète pas, j'ai LA solution. Vas-y dis. Ouais. Test, 1, 2. Test. Non, ça va pas. Test, voilà. Bonjour, pour des raisons climatiques, nous vous demanderons de couper tous vos appareils électroniques. Merci. Voilà bien. Merci, mais attends. Dépêche-toi. Mais 2 secondes hein. Oh. Vous savez, longtemps, on n'avait pas toutes ces bêtises-là, hein. Oups, c'est l'heure de prendre mon cachet. L'histoire se passe au présent dans un pays pauvre. 2 personnes sont sur le devant de la scène. Elles sont écartées. La personne de l'Ouest porte un uniforme militaire, tandis que la personne de l'Est porte des vêtements sales et déchirés. Dans un pays lointain, dans un pays aride, un paysage de sable et de roches où le soleil brûle quiconque s'y expose. L'eau est rare. Le pays est divisé en 2. D'un côté, l'ouest, de l'autre, l'est. Un mur se dressant au centre du pays empêche à tout un peuple l'accès à la mer. Un côté pauvre, un côté riche, une guerre sans fin a donné naissance à ce mur, qui ne laisse plus aucun des 2 peuples respirer. Ensuite, le rideau s'ouvre et le décor apparaît. Le soleil est brûlant devant le mur. Au loin, l'océan. Les bruits de pas, saccadés, martèlent le sol, en rythme. Ils s'approchent. Par-delà le mur, des voix s'élèvent. Au rempart vers le ciel, tu t'élèves, tu protèges notre peuple. Tu nous protèges, nous les jeunes armées. Tu nous protèges des assauts. Tu empêches les autres. Tu traces la frontière de notre terre bien-aimée. Garde-toi de t'effriter au mur, de laisser quiconque te franchir, ou notre pays s'effondrera. Et nos pères devront reprendre les armes. Nos mères verseront les larmes de leurs corps asséchés. Les enfants se réfugieront de peur dans les caves. Les rats feront surface et dévoreront notre blé. Les vautours se nourriront de nos corps mutilés. Nos ancêtres se lamenteront depuis leur tombe. Les ombres envahiront leurs maisons et les loups hurleront dans la nuit. Allez, en cours! Chef, oui, chef! Sautez! Chef, oui, chef! Oriane! Oxane! Ici! Ganache! Les autres, repos! C'est affreux, ne sais pas que tu vas parler hein. Je veux voir la mer. Tu sais bien, juste la voir. Les anciens disent qu'on l'aperçoit mieux quand se pose le silence de la sieste. Quand le soleil brûle si fort qu'il avait quiconque s'y expose. Tu l'entends au loin? Oui, je l'entends. Mais le mur, on ne peut pas. On doit rester chez nous. Oui, les anciens l'ont dit. Mais je veux la voir. Quand je l'entends, je l'imagine. Il m'arrive même d'en rêver. J'imagine. J'imagine voir mes pieds déformés par l'eau trouble. Lorsqu'il fait chaud, il m'arrive de sentir l'eau effleurer mes orteils. Et cette sensation me rafraîchit. Nos anciens ont raison, tu sais. On peut toujours essayer. Je veux la voir. Elle semble là, tout près. La mer, je ne l'ai jamais vue. Mais je veux la voir. J'en ai marre de rester enfermée ici. Elle est tout près. Juste le mur entre elle et moi. Raoul, c'est l'enfant pieds nus. L'enfant va nu-pied. C'est le plus jeune, le plus petit. Il est toujours pieds nus pour ressentir la terre, la poussière, pour se rappeler d'où il vient, où il est né. Il est né de ce côté, la mer, il ne l'a jamais vue. Allez, on reprend!
j'ai chaud! Mais ça, c'est à cause du réchauffement climatique. Je transpire comme jamais! Ah, je n'imagine même pas le nombre de microbes qu'il doit y avoir. Mais cet uniforme, il gratte! On peut mourir à tout moment. Oh, raconte pas n'importe quoi. Ça colle! Vous allez arrêter de vous plaindre. Oui? Oui, chef! Oui? Oui, d'accord. Oui, oui, je lui dirai. Pas de soucis. Au revoir. Allez, dis! C'est ce qu'elle a dit! Dire quoi? Hé, les garçons! Quel bande de gamins! Dorian, tu as été désigné pour vous. Non, c'est une blague. Non, ça se fait pas. Pour moi, c'est pas moi! Elle chante encore dans les montagnes. Elle chante toujours. Rien ne la fera taire, tu le sais. Sa voix est belle. Sans doute. Mais je ne peux plus l'entendre. T'inquiète. Elle se taira quand la nuit tombera. Moi aussi. Moi aussi, j'aime bien quand elle chante. Oh là là, passe tes écouteurs que j'écoute autre chose. Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce qu'il veut? Elle ne chante plus? Mais alors, ça veut dire que... Préparez vos armes! Tranquille. Que dit la loi? Les jeunes armés doivent être prêts à défendre l'Ouest au prix de leur vie à tout moment. Mais on n'a pas crié longtemps ou tard? Stop, Raoul! Non! À ce rythme-là, la mer, je la verrai jamais. Je peux pas me contenter de l'imaginer ou de l'entendre au loin. Ce n'est pas en criant dans la nuit que nous ouvrirons un passage à la mer, hein! Ou qu'on accédera à l'eau potable, Raoul. On peut aller se coucher. Ok, mais moi j'ai pas envie d'aller me coucher à côté des oiseaux crevés. Hein. Moi, je me verrai là-bas, après du mur. Je ne le verrai pas. Demain, on ne le fait pas ou tard? Oriane. Oui. On est jumelles. Ah oui, c'est vrai. Bon ben, bonne nuit ma sœur. Bonne nuit. Ah, mais t'es folle! Oups, pas fait exprès. Oh, je m'appelle Michel, c'est mon nom.
avant cette histoire de mur. Tellement. On n'avait pas besoin de se préoccuper jour et nuit. On pouvait vivre comme des ados normaux. Ça me manque tellement tout ça. Qu'est-ce qui te manque? Bah avant tout ça. Avant tout quoi? Sérieusement Léa, tu fais exprès, ce n'est pas possible quand même. Mais faire exprès de quoi? J'ai une idée. Et si on partait? Qu'est-ce que tu veux dire? On pourrait prendre la fuite, quitter le pays et recommencer une vie normale. Ah, si seulement on pouvait. Mais arrêtez avec vos conneries, tout on est encore coincés ici pour un bon moment. Mais avouez, c'est une bonne idée. On ramasse nos affaires, nous part dans un autre pays, un pays sans mur, sans problème. Vous voulez fuir? Non, juste partir sans prévenir. Mais fermez-les avec vos conneries, de toute manière on partira pas. Et qui nous en empêchera? Moi. Et tu vas faire quoi? Ok les gars, on se calme. On se calme. Bruno a raison, les gars, du calme. Calmez-vous les gars. Calmez-vous. Ça va encore mal, c'est terminé. Et si ça se termine en 20 ans, c'est encore moi qui vais devoir nettoyer. Moi, je serais par contre le fait de leur donner une bonne rappel. J'en ai marre de rester ici. Non mais je rêve, vous allez laisser votre famille juste parce que vous en avez marre d'être ici? La plupart d'entre nous n'ont plus de famille. Alors qu'avons-nous à perdre? Calmez-vous les gars, je propose qu'on aille dormir après toute la nuit pour conseil. Je suis d'accord, alors dormez. Et arrêtez avec cette histoire de fuite. C'est pas comme ça que les problèmes s'arrangeront. De toute façon, nous ne rêverons jamais à oublier ça. Mustang, c'était un seul dans les déserts. C'est qu'il a avalé ses 2 jambes. Il est donc privé de liberté. Je vous avais dit de ne pas me sauver. Mais tu ne peux pas décider de tout, Mustang. Je suis parti seul. C'était pas dans nos habitudes de nous séparer. Le soleil brûlait ma peau et fouettait nos regards. Je vous avais dit de ne pas me suivre. La chaleur était accablante et la sueur dégoulinait sur nos fronts. Et puis, de toute façon, ce n'est pas toi qui décides. J'entendais les cœurs battre dans les poitrines de chacun. Mais j'avais ordonné. Tu as fini les 2 jambes brisées. J'avais ordonné de ne pas me suivre. Personne ne t'a suivi. Et moi, tel un cheval qui galope dans le désert, la crinière au vent. Tu nous avais ordonné. Moi, le coureur le plus rapide de tous. Nous n'avons pas bougé. Toujours ivre de la liberté, je me retrouve les 2 jambes brisées. Prisonnier, estropié. Sans ce que j'avais de plus précieux, mes 2 jambes pour courir après la liberté. Mur de la malédiction, tu nous retiens tels de bêtes infâmes. Ouais. Tu nous retiens sur une terre qui n'est pas la nôtre, une terre asséchée. Ouais. Et nous, assoiffés d'air pur, assoiffés d'eau salée, nous nous desséchons. Ouais. Mur de la honte, fais en sorte que tu te fracasses. Fracasse-toi. Que tu t'écroules sous ton poids. Écroule-toi. Le poids de la souffrance que tu imposes. Avant que nous mourions asséchés. Et nous franchirons ta carcasse. Nous piétinerons tes débris. Oh mur, nous te détruirons. Toi qui apportes la souffrance. Pour nous encourir chez nous. Sur nos têtes. Vers les maisons de nos ancêtres. Enfants de mer. J'en peux plus. Je ne veux plus les entendre. Pourquoi pleure-t-il la nuit à présent? Pourquoi? Le coucher de soleil leur suffit-il pas? Calmez-vous, ils vont s'arrêter. Quand ils s'arrêtent, je les entends encore. Je ne veux plus les entendre. Dorian ne pleure pas. Il est prêt. Mais c'est parce que ses yeux se sont asséchés de trop pleurer. Il en a déjà trop vu. Il n'a plus de larmes. Dorian pleure sans larmes, ses parents disparus alors qu'il surveille le mur. Dorian pleure sans larmes, son frère lapidé. Il pleure sa vie effacée. Il pleure son foyer refroidi. Je ne sais pas qui est mon père.
Est-ce une raison suffisante pour pleurer? Mais je sais où est ma terre, là où il y a de l'eau, que je pleure ou pas. Parfois je pense à toi dans les voitures. Le pire c'est les voyages, c'est d'aventures. Une chanson fait ravivre un souvenir. Les questions sans réponse, ça c'est le pire. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là? Est-ce que ce sont des signes que tu m'envoies? Qu'est-ce que tu ferais toi si t'étais là? Je me raconte des histoires pour m'endormir, pour endormir ma peine et pour sourire. J'ai des conversations imaginaires avec des gens qui ne sont pas sur la terre. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là? Est-ce que ce sont des signes que tu m'envoies? Qu'est-ce que tu ferais toi si t'étais là? Je m'en fous si on a peur que je tienne pas le coup. Je sais que t'es là pas loin, même si c'est fou. Les fous c'est fait pour faire fondre les armures, pour faire pleurer les gens dans les voitures. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là? Est-ce que ce sont des signes que tu m'envoies? Qu'est-ce que tu ferais toi si t'étais là? Les jeunes infortunés, épuisés par leurs pleurs, sont couchés. Pierre à la main, juste au cas où. Dans la nuit dense, des bruits sourds se font entendre. Mais tu me saoules, Oriane, tu m'as tout envoyé dans la tête. Chut, silence, Roxane, tu vas réveiller tout le monde. Je sais, Oriane, mais nous n'avons pas le choix. Si tu veux sortir de ce trou à rats, il faut qu'on continue. Et puis, c'est ton idée de creuser la nuit. On n'y voit rien. Mon idée, notre idée imbécile. Je suis pas imbécile. Oriane, Roxane, c'est vous. Mais qu'est-ce que vous foutez à une heure aussi tardive? Ne me dites pas que vous creusez encore. Chut, tais-toi, Loubna. Mais je croyais que vous ne creusez que le jour. Vous disiez que durant le jour, il y avait beaucoup de bruit et qu'on ne soupçonnerait pas. Loubna, nous ne trouverons pas le chemin du tunnel. Si nous n'avançons pas, nous le trouverons jamais. Mais on ne sait pas si ce tunnel existe. On ne sait pas si c'est vrai. Tu m'as dit que les ancêtres t'ont transmis cette histoire, hein? Oui, on m'a offert cette histoire. Mais ce n'est peut-être qu'une histoire. Vous allez finir par vous détruire les mains. Elle a raison, Oriane. On creusera le jour venu. Ok, vous avez raison. Mais oui, surtout que vous êtes vraiment très sale. Elle a raison. Tu ne dragueras personne si tu es aussi moche. C'est pareil pour toi, je te signale. T'as vu ta face? Ha, ha, ha. Vous êtes de vrais Camille. Quoi? J'aurais besoin de toi pour sonner les jumelles. De quoi? Bah oui, j'aurais besoin de toi pour sonner les jumelles. Travaille encore à cette heure-ci. Oui, mais elle va arrêter. Salut les filles. Salut. Je viens me soigner les mains. Merci.
C'est quoi ça? Plus haut, plus haut! On pourrait pas faire une pause? Une pause? Tu crois qu'à la gare t'auras des pauses? Tu crois que sur le champ de bataille tu pourras te reposer? Debout! Plus bas, plus bas! C'est pas du jeu. En position! Les jeunes armés à l'ouest, à où? Les jeunes armés à l'ouest, à où? J'ai pas entendu! Les jeunes armés à l'ouest, à où? Repos! Ils rêvent d'autres terres que celles dont ils ont hérité. Ils rêvent de terres apaisées, de ne pas devoir porter un combat qui ne leur appartient pas. Ils auraient voulu naître loin, dans ces contrées où tout est possible. Droite! En avant, marche! Quels étaient les termes exacts? Quelles étaient les paroles rapportées par Loubna? Au centre, ah oui, au centre de la Terre, là où l'Ouest rejoint l'Est, les canalisations des eaux pures aujourd'hui condamnées. Tu trouveras sans les chercher. Mais qu'est-ce que tu racontes, Oxane? Je n'en sais rien, Oriane. Mais cela ne peut être qu'une histoire. Suis le chemin, suis les paroles. Mais creuse, Oriane, creuse! Cela ne peut être qu'une histoire. Les anciens connaissaient les canalisations des eaux pures. Il faut trouver de l'eau et au plus vite. Oui, Oxane, je creuse, je creuse. C'est plus facile à dire qu'à faire, hein. Aide-moi, toi aussi, hein. Bref, c'est pas tout ça, mais Loubna n'a pas pu se tromper. Sa mémoire est infaillible. C'est pour cela qu'elle a été choisie pour recueillir les souvenirs. C'est pour cela que les ancêtres lui ont transmis la mémoire des infortunés. Pour se rappeler d'où nous venons et où nous devons retourner. I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang. He shot me down. Bang, bang. I hit the ground. Bang, bang. That awful sound. Bang, bang. My baby shot me down. Je ne suis pas née pour subir la vie. Je suis née pour être quelqu'un de normal, mais le destin a choisi que je tue. Il faut récupérer ce qu'on a perdu de chair. Je ne voulais pas une MCTS. C'est pour cela que j'entends souvent souffler. Mais je suis près de toi. Il ne te quitte pas, je le sais. Je sais que tu n'es pas née pour tuer. Et voilà qu'on arrive à toutes tes crises de colère. J'étais en colère. On le sait, Noxa. J'étais perdue et ne savais plus quoi faire. On le sait, Noxa. Je ne voulais pas être cette méchante tueuse, mais bon. On le sait. J'étais fils. Mes parents, je ne sais pas où ils se trouvent. J'étais sœur, mais un morceau de roche m'en a séparée. Je me retrouvais passée. La tête fracassée par une pierre. Un trou dans la tête. J'ai peur d'oublier mon frère. Et pourtant, je le vois tous de l'autre côté du mur. Nous voulions protéger les nôtres. À croire qu'on pourrait être frères alors que le destin m'a condamné au silence.
Arrête, tu vas réveiller tout le monde, on a tous besoin de repos. Eh, moi aussi je veux jouer au foot. Vous vous souvenez quand nous étions petits, quand nous n'y étions pas encore affectés au mur? Ah là là, c'était la fête époque. Nous faisions des matchs, ceux qui perdaient devaient amener la provision du mur. On adorait monter dans cette camionnette. Tu t'en souviens? Et maintenant c'est à nous qu'on apporte les livres. Vous croyez qu'on pourrait regarder le mondial cette année? Comme il y a 4 ans? Croyez-vous que ce soit facile de tuer? On le sait pas. On voit bien que c'est pas vous qui avez été choisi comme bourreau, c'est ma main qui est à l'œuvre, pas la vôtre. Tu n'as pas été choisi, tu as été tiré au sort justement pour que ce soit le nom de tous. C'est parce que ton frère est mort que j'ai été tiré au sort, Inès, tu sais bien. Qui veut faire un foot? Je demanderai au général de faire un deuxième tirage au sort. Ça pourra t'éviter cette tâche et tu dormiras à nouveau. Et alors, qu'est-ce que ça changera? Un autre ne dormira pas, on n'est pas né pour tuer. Mais du coup, qui veut faire un foot? Mais nous fais pas chier ton foot! Allez, tous à terre! Vite, garçon! En avant, Loubna, tu peux faire mieux. Ça fait mal ou tard. Notre seule solution est de passer de l'autre côté du mur, que ce soit par au-dessus ou par le tunnel de l'Océane. Allez, recommence. Mais on peut pas se reposer un peu ou tard, il fait chaud. Si nous nous entraînons pas, nous n'y arriverons jamais. Allez, grimpe. Oui, mais il fait chaud, j'ai soif et je suis fatiguée. Nous sommes tous fatigués. Mais n'essayerons-nous pas de passer par le tunnel d'Oriane pour finir comme Muston? Non, c'est trop risqué. Mur de la malédiction, tu nous retiens tels des bêtes infâmes, des loups affamés, des insectes sur une terre qui n'est pas la nôtre. Une terre desséchée, alors qu'à nos coups les clés des anciens sont suspendus. Je le porte depuis bien longtemps. Je la porte comme une promesse, un retour possible dans la maison de nos ancêtres. Je rêve d'une vie calme au grand jour, d'une vie débarrassée des hurlements des loups. Je ne me souviens même plus de mon nom, à force de rester éveillé toute la nuit, de danser sans cesse l'écouteur visé sous mes oreilles. Mustang est celui que je suis devenu le jour où je me suis transformé en loup qui hurle la nuit tombée. En avant, grimpez le mur. La guerre approche et je suis pas prête. La guerre! Chut, toi! Tu vas le dire aux autres? Mais non, surtout pas. Ils ne sont pas prêts non plus. Tu veux dire que la guerre approche et tu veux pas dire aux autres? La guerre? Mais c'est dangereux! Tu comptes nous le dire quand? C'est gars, je suis désolée. Le tétanos, on n'est même pas vacciné? Mais non, mais on s'est entraîné pendant des heures. Mais on a beaucoup souffert. Il faut faire des provisions, sinon on va mourir de faim. Ouais. Tu sous-estimes ou quoi? Mais non, pas du tout. Ah si. Un petit peu quand même. La guerre, la vraie guerre avec des pompons? Ouais. On est des soldats, non? J'aime pas les guerres. Ça veut dire qu'on va mourir? Les gars, stop! Que dit la loi? Les jeunes armés doivent être prêts à défendre l'Ouest au prix de leur vie à tout moment. Léa, tu vas ranger les bombes, tu les mets en sécurité. Et je ne veux pas qu'il y ait blessés. T'inquiète, je gère. Oh là là. Les gars, le mur s'effondre. Noyau, réfléchis, c'est impossible. C'est impossible, il est là depuis trop longtemps. Les gars, le mur, il tombe. Les gars, le mur!
Je voulais juste voir la mer. Je voulais juste exister, être ouest. I was 5 and